Pnawn da, croeso i'r oedfa heno. Chi'n gweld Gwydion sy'n yn harwen ni. Dwi'n obendydd Duw arno ti, Gwydion. Wedyn, yr cwyddiadau fyrach ag arfer. Mae cwrweddi fan hyn o'r Fawrth am 7:45. Gwybod si, 7:07 ffordd yma, sy'n gwrs chi'n gwrando. Ond 7:45 fan hyn, felly os chi'n gallu dod, plis dewch i'r cwrweddi, mae'n gymaint gofio amdano. Mae yna wersyllioedd yn digwydd, mae yna waith ar y treithau. Ac wrth gwrs mae Steddfod dechrau dydd Sadwrn nesaf. Felly cofiwch yn cwrweddi nos Fawrth. Mae Amanda wedi sôn am y rotas mis Medi ymlaen i mis Rhagfyr. Felly os chi'n gallu helpu o gwbl greu un o'r dyletswyddau yna, sef chi weld Amanda. Ac yna, fe ni'n coeddi bore yma, ni'n disgwyl Emyr James i ffrygethu ddwy waith wythnos nesaf a cymyn yn y bore. Grewch ni wyddio. Diolch i ti o arglwydd am byd ni wedi clywed yn barod heddi, bod ti yn ddew sydd yn galw arno ni. Ac ni yn gwyddio nawr o arglwydd bydde ti'n galw eto. Bydde ti'n galw miliynau ar dy ôl di, trwy ein byd ni, trwy yn hoedfa ni nawr hyd yn oed bydde ti yn galw rhywun o'r newydd. Ac bydde ni bob un ohono ni yn clywed dy lais di. Ac lle ni yn ddiffygiol, lle ni yn wan yn ffydd. A bydde ti yn cryfhau yn ffydd ni. Lle mae'n cariad ni ata ti yn fach. Yn gwyddio, bydde ti'n gweithio arno ni trwy dysbryd glân, fel bydde ni'n dygaru di'n fwy. Bydde ni'n rhyfeddu yn fwy. Ac bydde'n meddyliau ni yn cael ei adnewyddu, yn cael ei trawsnewid, a gwna ni yn debycach i Iesu Grist. Yn gwyddio bydde ti yn adeiladu dy deyrnas di, adeiladu dy eglwys, galw pobl mewn i dy eglwys di. Hyd yn oed nawr, wrth ni feddwl am gypelu a eglwysi eraill trwy'n gwlad ni. Wrth ni feddwl am yr wythnos sydd wedi mynd heibio ar had yna sydd wedi cael ei hau mewn gwersylloedd o bob math, mewn gwaith ar y treithau, sioiau ac mewn gwyliau. Ni'n feddwl am yr Steddfod fydd o'n blaen ni o arglwydd trig yr ha wrth yn gwlad ni. Ac hyd yn oed nawr yn ystod yr awr neu ddwy nesaf wrth i bobl sefyll ar ei trad ac esbonio'r gair y bydde ti trwy dysbryd glân yn argyhoeddi ac bydde pobl yn gweld eu hangen am y gwiredwr ac yn dod at Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd ar eu bywydau nhw. Bydd gyda ni fan hyn nawr, bydd gyda Gwydion a siarad trwyddo fe. Ac yn gwyddio bydde cyfan sy'n digwydd yma yn gymeradwy, yn dy olwg di, gan bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Fi'n cofio nôl pan o'n i'n cael plant, pembleth yna pa enw ni'n mynd i gael. A ges i yn anodd, achos yn arbennig enw bechgyn. Gafon ni 4 o fechgyn. O'n i'n cael enw bechgyn yn anodd, achos o'n i'n awgrymu rhyw enw, ond o'n i'n dysgu 500 o fechgyn. A unwaith oedd rhywun yn dweud rhyw enw, paid y galw yn fe, achos byddai'n meddwl am y boi yna. Mae enw yn gallu creu emosiwn yn dywe. A dyna'r emyn y gyntaf. I'r Cristion, 1:4 yn y llyfr Emynau. Mae enw Crist, mae'n golygu popeth i'r Cristion. Mor beraidd, mor hyfryd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae hi'n lleisi, yn cael gwared o boen ac yn gwella clwy, yn lladd ei ofnau trist. I'r ysbryd clwyfus, rhydd mae'n rhoi iachad, hedd i'r drallodus fron. Mae'n fanna i'r newynog ddyn, i'r blin gorffwysfa lon ac yn y blaen. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
Wel, ni'n mynd i ddarllen hyn o ail lythyr Paul at y Corinthiaid. Corinthiaid, 2 Corinthiaid, a wedyn dechrau yn y drydydd benod, ond diwedd y drydydd benod. Penod 3 adnod 18. A dyn byddwn ni'n darllen ymlaen i hyd at 7fed adnod yn y bedwaredd benod. Felly, 2 Corinthiaid, penod 3, dechrau yn adnod 18. Nawr, mae Paul wedi ysgrifennu un llythyr yn barod at y Corinthiaid. Fe sefydlodd yr eglwys, blynyddoedd yn gynt, ond fe ath yr eglwys i lot o bechod, lot o fes, a mae Paul yn ysgrifennu llythyr eitha llym iddyn nhw. Dyna 1 Corinthiaid. Mae'r ymateb ddim yn ffafriol. Dyn nhw ddim yn newid. A mae llawer ohonyn nhw yn parddio enw Paul. Ac yn pwy yw Paul beth bynnag. A mae'n ddiflas iawn. A mae Paul yn teimlo mor gryf, mae'n teimlo mae rai fi fynd yna. Ac mae'n mynd yna ac yn delio gyda agwedd y bobl a gyda yr issues oedd yna. Ac yna mae'n mynd o yna, a mae'r rhan fwyaf o'r bobl, nid pob un, ond mae llawer ohonyn nhw yn edifar. Ac mae nhw'n flin gan gofyn i Paul i maddau. Ac mae'r ail lythyr yn ymatebiad i hynny. Fi eisiau chi wybod bod fi yn eich caru chi. Mae yna i'w cynorthwyo a'i calanogi. Felly newn ni edrych ar drydydd benod adnod 18. Dyma air Duw. Ac yr ydym ni i gyd, heb orchydd ar ein hwyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant, yn wir lun ohono ef, a gwaith yr arglwydd, yr ysbryd yw hyn. Am hynny, gan fod y weinidogaeth hon gennym trwy drigaredd Duw, nid ydym yn digaloni. Yr ydym wedi ymwrthod â ffyrdd dirgel a chywilyddus, nid ydym yn arfer cyfrwystra nac yn llyrgunio gair Duw, yn newid gair Duw, yn hytrach trwy ddwyn y gwirionedd i'r amlwg yr ydyn yn ein cymeradwyo'n hunain i gydwybod pob un ger bron Duw. Os yw yn hyfengil ni dan orchydd, yn achos yr rhai sydd ar lwybr colledigaeth yma hi felly. Yr anghredinwyr y dallodd Duw yr oes bresennol i meddyliau, rhag iddynt weld goleini efengil gogoniant Crist, delw Duw. Nid ein pregethu yn hunain yr ydym, ond Iesu Grist yn arglwydd, a ninnau yn weisio ni chwi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddwedodd llewyrched goleini o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonnau ni i roi ni'r oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond mae'r trysor hwn gennym mewn llestri prydd i ddangos mae eiddo Duw yw'r gallu trarhagorol ac nid eiddom ni. Wel, fyddwn ni'n edrych ar ran fychan o'r rhan yna nes ymlaen gyda'n gilydd. Nw'n ni ganu eto, mynd 2-1-7 gyda'n gilydd. 2-1-7. O Iesu mawr, pwy ond tydi a llasau farw drosom ni, a'n dwyn o warth i fythol fri. Pwy all anghofio hyn? Doedd myrdd a fyrdd o bob rhywddawn, yr holl ddoniau sydd, dwch ar cyfan, i gyd fawrhau dan feidrol iawn. Y gwaith gyflawnaist un prynhawn ar fyth gofiadwy fryn. Nid yw y greadigaeth faith, nath holl arwyddion gwirthiol chwaith, yn gytbwys a thachubol waith. Mae'r greadigaeth, mae gwirthiau Crist, mae marwolaeth Crist hyd yn oed yn fwy na hyn i gyd. Wel, gadewch ni godi i ganu mawl i yr arglwydd Iesu Grist.
Wel, wythnos diwetha, fi o'n i'n gweddio amdano, sawl peth, ond fi o'n i'n gweddio amdano lot o'r chi fechgyn. Wythnos diwetha oedd gwersyll, Heath, Boys Heath Camp, a Nos Fawrth. Fi o'n i'n gweddio am y peth, bydde Duw yn bendithio. Felly fi wedi gofyn i Rhodri, i gael rhyw gyfweliad, bydd bedwyr yn holi ambell i gwestiwn i Rhodri, jyst i ni gael rhyw syniad o'r hyn ddigwyddodd. Diolch. Cwestiwn cyntaf. Wyt ti'n rhoi rhywbeth o darlun i ni o beth o'r wythnos yn edrych pa fath o bethau chi'n neud yn y website? So then eitha gwahanol i broses o Cymraeg. So os ni yn mewn peddill trwy'r wythnos, so 48 o ni i gyd o gwersellwyr, so gwersyll llawn, a wyth bachgen i bod pa bell, a ni wedi rannu o ran hefyd, so bach yn wahanol i gwersyll lle bydd chi gyda pobl un oedran â chi. Ti ddim yn stuck ar y dalan o ti? Na. So eitha mix o ran rwy'n chi'n rannu pawb. So yn eitha o ran amseroedd y dydd, oedd yn eitha strict o ran bod ar amser i bopeth, so codi tua hanner 7 y bore. O'ch chi gyd yn cael bwyta gyda'ch gilydd neu oedd hwnna'n eitha ar Na, wahân? so ni angen aros yn peddill gyda peddill ni, gyda bobl yn peddill ni trwy'r dydd. Eitha profiad eitha gwahanol i gwersylloedd y mudiad. Ond yn neis dod i nabod grŵp o drannau gwahanol, ond dod i nabod ei gilydd eitha da. Ie, ma'n hyfryd. Pwy oedd yn siarad a dweud ni bach am beth oedd y topic? So James Allen, gweinidog eglwys Hebron yn Dowlais yn Merthyr Tydfil, a then siarad am Daniel. So ni'n mynd trwy 6 pennod cyntaf Daniel mewn 6 oedfa gwahanol. 6 oedfa, oce, hyfryd. Oedd na astudiaethau ar ben hwnna neu jyst Ie, so astudiaethau yn y nosweithi yn benad sy'n mynd dros be ni wedi clywed yn y bore. A eto yn pebyll ni oedd yn profiad eitha gwahanol. Rhaid dweud, well gyda fi bod gyda bobl oedran fy hun falle, ond byddai'n profiad gwahanol cael astudiaeth Beibl gyda, wel oedd 2 fachgen 10 mlwydd oed yn pabell fi, a wedyn fi, a wedyn cwpl yn y canol. Ie, hyfryd. Beth yn benodol nes ti ffeindio'n bendith trwy'r wythnos? Beth gys i bendith mas oedd yr oedfan yn bennaf yn siarad yn trio targedu llawer o bechgyn oedd ddim eto yn credu, llawer o bechgyn ifanc fyna falle rai o ddim wedi dod o cefndir Cristnogol. A'r anogaeth oedd i beidio bod fel yr brenhinoedd yn Daniel sy'n trio cael cysur o bethau'r byd fel Belshazzar a Nebuchadnezzar. Mae Nebuchadnezzar yn dod i rhyw fath o gred yn new yn y diwedd, ond Belshazzar mae'n marw a mae'n derbyn barn Duw. A'r anogaeth oedd i beidio trio bod ni'n ddim yn trio mynd trwy bywyd yn edrych am bleserau ym mhethu'r byd yma, ond bod ni'n troi at yr arglwydd Iesu Grist. A anogaeth ges i yn bersonol oedd bod Duw gyda ni ym mhob peth. Mae Duw gyda Daniel trwy a Shadrach, Mesach ac Abednego trwy. Maen nhw'n mynd trwy profedigethau anodd, ond bod y peth sy'n nodweddu eu bywyd yn nhw yw bod Duw gyda nhw ym mhob peth. A pan mae Daniel yn cael ei gorchymyn bod e ddim yn cael gweddio, mae'n peth cyntaf mae'n neud, mae'n mynd o flaen y ffenest yn troi at Jerusalem, yn troi at Dduw ac yn atgoffa ei hun o le mae gartref go iawn ac yn gweddio. A wedyn adnod ola Daniel, jyst darllen Daniel 11:13, dos dithau ymlaen hyd y diwedd, yn ac ei orffwys a sefyll i dderbyn dy ran yn niwedd y dyddiau. A wedyn, wrth gwrs, Daniel yn gysgod o'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n cael ei dedfrydu i'r ffair llewod, ond y gwahaniaeth, wrth gwrs, bod Daniel ddim yn cael ei cadw trwy hwnna. Daniel yn cael ei gadw trwy hwnna, ond bod yr arglwydd Iesu Grist yn mynd trwy holl bethau yna ac yn cael ei wahanu o gariad Duw yn marw,
ond yn codi. A dyna be yn yr epilogedd Alun Ebenezer yn siarad am atgyfodiad Crist. Beth mae hwnna'n golygu yn bywyd ni. Oedd hwnna'n gysur i fi edrych ymlaen. Bydd ni'n edrych ymlaen, edrych at Duw, ddim yn cael ein distracto gan pethau sy'n gwmpas ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr, ie. Wel, ni yn ddiolchgar yn ni bod yn plant ni yn cael y cyfle i glywed. Fi'n cofio Gwyn Williams yn dweud blynyddoedd yn ôl i Noa bregethu am 120 o flynyddoedd a gweld neb yn dod i gredu. Ond fe welodd ei deulu ei gyd. Oedd ei deulu ei gyd yn yr arch. Ac ni yn gweddio bydd bob un o'n plant ni fel eglwys, bob un ohonoch chi, yn dod i lawenydd yr efengil. Ac yn ei ddiolchgar i Dduw am bob un sy'n dod i gredu. Ond ni'n gofyn am fwy hefyd. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti, dy fod ti yr hyn wyt ti. I ni'n diolch i ti am dy gariad tragwyddol di. Diolch dy fod ti yr un bob amser. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am ei wyneb o arglwydd ni'n gofyn hyd yn oed heno nawr. Cynhesa yn calonau ni, tuag ata ti, tuag at Iesu Grist. I ni cydnabod o Dduw, ni'n aml yn cael ein llygad ni wedi dynnu i bob math o bethau. Fel oedd Rodri yn gweud, ni'n cael ein denu at bob math o bethau gwag y byd. Ac ni'n gofyn arglwydd ar ei ti helpu ni i hoelio'n sylw ac i gadw yn llygad ar yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn y bydd heno yn gymorth i hyn ac y bydd yn cael ei ddyrchafu. I ni'n diolch am bob cyfle sydd yn ystod yr haf yma nawr i sôn amdano fe. I ni'n diolch bod y gwersyll wedi bod wythnos diwetha ac ni yn gweddio bod Duw dy fod ti wedi galw unigolion at y ti dy hun. Fe glwswn ni bore yma o ti yn galw Samuel yn 12 oed. Ac ni'n gweddio o arglwydd y byddi di yn galw eto llawer o'r bechgyn yma oedd yn y gwersyll i wir berthynas a ti dy hun. Ni'n gweddio am bob plentyn yn yr eglwys yma, ni'n diolch am bob un. Ac o arglwydd yn gweddio byddwn ni'n gweld bob un ohonyn nhw yn fuan yn ei bywydau, yn dod i dygaru di. Ni yn diolch bod yna wersylloedd eraill yn mynd ymlaen. Ni diolch am gael ein atgoffa nos Fawrth fod yna wersylloedd yn mynd ymlaen yn Romania. Ni o arglwydd yn diolch am y cyfleon yma. Ni'n cyflwyno'r ymgyrchoedd ar y treithau. Ni'n meddwl am y gwersylloedd eto sydd i ddod. Meddwl am y gwersyll wythnos yma yn Bryn y Groes ac yn cyflwyno o arglwydd yr holl waith yma. Bydd e ddim yn rhyw waith sydd yn ticio rhyw bocs a na ni wedi gwneud gwersyll, ond y bydd na waith tragwyddol yn digwydd. Y bydd Crist yn cael y lle mae e'n ei dilyngu. Y bydd na bechaduriaid yn dod i gredu. Y bydd na lawenhau yn y nefoedd am bod un pechadur wedi dod i gredu, ond ni'n gweddio bydd na llawer yn dod i gredu. Arglwydd ni'n cyflwyno mannau yn ein byd ni sydd dan sefyllfaoedd anodd ni. Eto yn cael ein atgoffa nos Fawrth am Cristnogion yn Wcrain wrth drafod ar Zoom ar sŵn y bomiau yn disgyn. Arglwydd ni'n gweddio am dy blant i yn y sefyllfa yna. Bydd yn agos atyn nhw. Boed i ti fod yn bopeth iddyn nhw. Arglwydd ni yn parhau weddio bydd heddwch yn dod i'r mannau hynny lle nad oes heddwch ar hyn o bryd. Arglwydd ni'n cyflwyno yr ymdrechion fydd yn gwynebu ni. Ni'n meddwl am yr Eisteddfod o fewn wythnos. Arglwydd ni'n gweddio dros Gymru'n gwlad o arglwydd. Bydde di'n trigarhau. Ni'n gweddio arglwydd y bydde di'n dod mewn grym, bydde di'n paratoi calonnau pobl i dderbyn yr arglwydd Iesu Grist. Bydde di'n rhoi gwir baich drosto ni ac yn rhoi doethineb i ni wrth i ni dystio. Wrth i ni wynebu wythnos arall. Dyro gyfleon i ni i rannu'r efengil. Byddwn ni'n gweld o arglwydd pobl sydd yn wynebu tragwyddoldeb o farn yn dod i lawenydd yr efengil yng Nghrist Iesu. Arglwydd, ti'n gwybod bod yna rai penodol ar ein calonnau ni fel unigolion a baich drostyn nhw ac ni'n cyflwyno nhw nawr pwy bynnag un nhw
arglwydd ni'n cyflwyno nhw i dy ofal ac yn gofyn hyd yn oed heno y bydde di'n siarad â nhw ac yn ei hachub. Ni'n gweddio am ein gilydd arglwydd, ni i gyd mewn sefyllfa gwahanol o ran ein bywyd, o ran ein hoedran, o ran ein swydd o'n sefyllfa. Ni'n gweddio Dduw bydde di yn siarad â ni gyd yn ystod yr wythnos, yn rhoi nerth a gras, yn rhoi tangnefedd a cysur i'r rheina sy'n mynd trwy amser anodd yn ôl yr angen, y bydde di yn ymwneud â ni os gweli di fod yn dda. Y bydde di yna ni'n defnyddio ni i fod yn fendith i eraill. O arglwydd, clyw ein gweddi ni nawr, derbyn y clod i gyd, maddau ein beiau, ac yn unwaith eto yn atgoffa ein gilydd bod ni'n gweddio nid yn yn enw ni nac yn ein heiddiant ni, ond yn heiddiant digonol, Iesu Grist yn gwaredwr. Amen. Wel, ni ganwn ni o'r atodiad rhif 38 o Enaid. A wyt ti'n flinderog, os yna rhain o chi yma heno sy'n teimlo felly. Mae llwybr yn dywyll o flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, a bywyd mor llawn ac mor lan. Felly, tro dy olwg ar Iesu, ac edrych i'w wyneb yn llawn. A holl bethau y byd, fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Fe godwn ni i ganu.
Wel, ni am droi heno i 2 Corinthiaid, penod 4, adnodau, penod 3 i wedi gwir, 18, hyd at penod 4, adnod 7. Nawr, gallech chi ddweud fod rhan o'r hyn i fi wedi ddweud, mae'r darn yma yn benodol iawn i weinidogion y gair, rhai sy'n pregethu, ond mae e'n wir i bob un ohono ni heno. A dyna fe fydda i'n canolbwyntio arno ni yn hytrach na ar weinidogion y gair. Nawr, dros yr wythnosau diwetha, ni wedi cael ein atgoffa am gonsern Duw dros bawb. Ni wedi cael ein atgoffa pan bod un pechadur yn dod yn Gristion, mae Duw yn llawenhau, a mae'r nefoedd yn llawenhau. Mae'r nefoedd yn gorfoleddu pan bod un pechadur yn dod i gredu. Ac i ni fod i adlewyrchu y concern yna. Y concern dros y rhai sydd ar hyn o bryd yn farw, yn wynebu barn. Ac i ni'n gweddio byddai'r concern yna'n cynyddu. Nawr, un ffordd o ddangos y concern yna yw bod ni'n rhannu'r Efengil, ni newydd ganu. Bod ni'n dweud am y ffordd i'r byd sydd yn marw. Dyma'r ffordd i chi gael bywyd. Dyma'r ffordd i chi gael bywyd yn ei lawnder, bywyd tragwyddol. Ac yna, wythnos diwetha, gafon ni'n hannog i weddio. Ac i weddio yn benodol am gyfleon i sôn am Iesu Grist wrth eraill. Cyfleon i rannu yr Efengil. Gafon ni'n hannog i weddio yn dair. Mae'n bwysig bod ni'n gweddio o ddifri. Bod ni i afel ar bob cyfle sy'n dod. Bod ni'n gafel ar y cyfleon yna. Ac bod ni'n gwneud hynny wedyn, yn rhannu'r Efengil, gyda doethineb ond gyda geiriau grasol. Wel, pan mae'r cyfleon yma'n dod, be ddylen ni ddweud? Os gan gair Duw, gan llawiau, beth ni i ddylen ni ddweud? Wel, oes. Mae bob peth sydd ei angen arno ni yn y gair. A mae yna gymorth yn y darn yma heno ar be ddylen ni ddweud. Felly, pwynt cyntaf, 2 bwynt i gen i. Y pwynt cyntaf yn syml iawn, be ddylen ni ddweud? Wrth efengylu, wrth ddod at bobl sydd ddim yn credu, be ddylen ni ddweud? Wel, drwchwch ar adnod 5. Y 5 adnod yn y 4 bennod. Nid ein pregethu ein hunain yr ydym. Wrth dystio, wrth efengylu, wrth sôn wrth eraill am yr arglwydd Iesu Grist, i ni ddim i dynnu sylw ato ni yn hunain. Nid fi ddyle fod y ffocws. Nid beth i fi wedi wneud. Neu, wel, dyma beth i fi wedi ffeindio. Yn y bywyd yma, dyma beth i fi'n profi. Nawr, i ni wedi dod i gredu oherwydd gras a thrigaredd Duw. Dim byd arall, dim byd yno ni. Yn yr adnod gyntaf, mae Paul yn dweud, gan fod y weinidogaeth hon gennym drwy drigaredd Duw. A mae hynny'n cael ei ailadrodd yn dweud, yn gyson trwy y Beibl. Does dim lle i ni fod yn falch. Does dim lle i ni edrych i lawr, i ni ddim gwell. Yno bydden ni heb ras. Nawr, mewn un ystyr, fi siŵr byddech chi, rhywun peth o fi'n cael ei anodd dychmygu pwy fydde yn pregethu am ei hun beth bynnag. Fi'n ame bydde unrhyw un yn pregethu, fi. Ond mae gallu dod mewn yn hynod o sydl. Yn sicr wrth bregethu. Mae yn hawdd iawn wrth bregethu sôn am eich profiadau chi.
am ym mhrofiadau i. A chi'n gwybod, yn gyffredinol, does gen i ddim llawer o brofiad yn hyn, ond yn gyffredinol, os i fi mewn pregeth yn sôn am ryw brofiad amdano fi yn teimlo fod y gynulleidfa yn gwrando fwy. Fi'n gwybod falle achos bod e'n fwy diddorol. Nid fod fi'n ddiddorol, ond mae clywed am hanes un person falle yn creu, A mae'r un peth wrth ni siarad gyda unigolion. Mae'n hawdd iawn i ni dynnu sylw at o'n ni'n hunain wrth efengylu, dyma beth i fi wedi ei brofi. Beth i fi'n gwneud yw hyn. Dyma beth i fi'n credu. Ac yn anuniongyrchol, dim yn fwriadol, yn anuniongyrchol, i ni'n pregethu yn hunain. Nawr, please, peidiwch cam ddeall fi fan hynny'r, wrth gwrs mae yna le i dynnu ar ein profiadau ni. Hyd yn oed mewn pregeth, mae yna le i dynnu ar ein profiadau ni. Ac wrth i chi dystio wrth unigolyn, mae yna le i chi sôn am eich hun. Ond mae rhaid ni fod yn ofalus, bod ni ddim yn rhoi y sylw a fod y ffocws ddim arno ni. Ac yn sicr wrth wrando ar bregeth, os yw'r pregethwr byth y beunydd yn sôn am ei brofiad ei profiad hyn a'r profiad arall mae wedi cael, dyle fod na oliadau coch yn fflachio yn meddwl ni. Felly, be ddylen ni sôn? I ni ddim i dynnu sylw at o'n ni'n hunain, felly be ddylen ni wedi edrychwch eto ar adnod 5. Nid ein pregethu ein hunain yr ydym, ond Iesu Grist ein harglwydd. Dyma pwy ni fod sôn amdano. I ni fod sôn am Iesu Grist ein harglwydd, ein gwaredwr ni. Dyma'r un i ni fod sôn amdano. Mae'r diafol yn cysau Iesu Grist. A mae'r diafol yn cysau pan bod Crist yn cael ei ddyrchafu. Mae'n cysau pan bod pobl yn sôn am Iesu Grist. Mewn un ystyr, dyw'r diafol ddim yn meindio os yw'n ffocws ni arno ni pan ni'n sôn amdano ni'n hunain. Ond mae'n cysau pan mae Crist yn cael y sylw. A pan bod pobl yn sôn am yr hyn a gyflawnodd Iesu Grist, yr hyn mae Crist yn ei wneud nawr, mae'n cysau pan bod gair Duw yn cael ei bregethu neu'n cael ei rannu. Bydd y diafol yn y pwynt yma yn ei bob ymdrech yn ei allu i dynnu sylw'r unigolyn oddi wrth Iesu Grist. Glywon ni bore yma. Duw yn galw Samuel. Ac mi oedd Samuel yn ymateb, ond nid at y person cywir. Os yna rhywun heno, a chi'n ymwybodol mae Duw yn galw chi. Duw y diafol ddim eisiau chi wrando. Dwi ddim eisiau chi i edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, mae weld sylwi sut mae Paul yn cyfeirio at Grist. Edrychwch eto at adnod 5. Mae'n cyfeirio ato fe fel Iesu Grist yr arglwydd. Iesu, hynny yw ei enw ddynol, ein enw dynol. Yr enw y person, y dyn, mae'n hynny ynddo fe hun yn atgoffa, fe ddath e'n ddyn. Fe ddath y Duw yn ddyn. A beth yw ystyr Iesu? Gwaredwr. Duw y gwaredwr. Duw sy'n yn achub. Dyna Iesu. Crist, Iesu, Grist. Crist eneiniog ynddo fe. Yr un mae Duw wedi dewis i fod yn aberth. Yr un yma mae Duw wedi dewis i fod yn oen aberthol yn lle ni. Ac yr arglwydd, yr un yma sydd yn rheoli. Yr un sy'n rheoli pob un a pob peth. Mae'n Dduw, mae'n ddyn, mae'n rheoli ac mae'n arglwydd arno ni. Beth glwson ni bore yma? Weled y was. I ni'n plygu i'r arglwydd, ni'n plygu iddo fe. Hwn i ni'n cyhoeddi.
Nid Iesu, nid jyst rhyw ddyn, nid arglwydd, na, ond Iesu, ei ddyndod, Crist eneiniog, yr un mae Duw di ewis i fod yn aberth, yr arglwydd. Mae da fe hawl ar ein haddoliad, ar ein bywyd. Felly hwn yw'r un i ni i gyflwyno. Nawr, wrth i ni gyflwyno yr arglwydd Iesu Grist, mae'n bwysig bod ni'n gwneud hynny yn glir ac yn syml. Edrychwch ar yr ail adnod. Yr ydym, meddai Paul, tra fod ni gyda chi, wedi ymwrthod â ffyrdd dirgel, slei, a chywilyddus, nid yn arfer cyfrwystra, nac yn llyrginio, yn i'w gwirdroi, nac yn gwirdroi yn newid gair Duw. Pan o'n i gyda chi, o'n i ddim yn trio bod yn glefer a trio twistio pethau, o'n i ddim yn chwarae gyda'ch emosiwn chi, ond cyflwyno Crist yn glir, yn syml, heb dwyll, ddim yn newid gair Duw mwyn siwto pobl, ond cyflwyno gair Duw, cyflwyno Crist yn ffyddlon. Felly beth i ni fod dweud? Yn ystod yr wythnos, gadewch i ni weddio byddwn ni'n cael cyfleon wythnos yma. Gweddiwch am y dystiolaeth yn yr Eisteddfod wythnos nesaf. Byddwn ni'n cael cyfleon i sôn, nid amdano fi, nid amdano ni, ond amdano fe, yr arglwydd Iesu Grist, yr un rhyfeddol yma, yr un mawr yma. Mae yna bwlpit yn Cross Hands. A chi'n mynd i'r pwlpit, fi'n cofio pregethu na blynyddoedd yn ôl, a mae'r cynulleidfa hwnna, chi'n eistedd lawr, ac o dan y pwlpit mae yna plac bach, diolch eis yna. Ar y plac mae'n gweud, Syr, pregethwr, Syr, ni a ewyllysyon weled yr Iesu. Ni ddim eisiau gweld ti. Pa tynnu sylw at o ti dy hun, pregethwr. Cyfeirio ni at o fe. Yr un mawr, yr un rhyfeddol. A dyna'r ail bwynt, wyneb Crist, gwyneb yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni bregethu, wrth i ni efengylu, wrth i ni rannu'r efengyl gyda ffrindiau, gyda bobl, mae e'n frwydr. Mae'n gallu bod yn anodd iawn. A mae'r diafol ar waith yn y sefyllfa yna, dwi ddim yn mynd i ddweud, fi'n hapus i chi wneud, na. Mae'n mynd i roi bob rhwystyr gallith i ymharu ar y cyfle i ni rannu'r efengyl gyda unigolion. A hefyd mae bobl yn gyffredinol ddim am siarad am pethau o ddifri. Mae yna adnod yn dos yn pregethwr. Gwell yw tŷ galar na tŷ genedigaeth. Beth yw ystyr? Gwell yw tŷ galar pan mae rhywun wedi marw na pan mae rhywun wedi cael ei geni. Beth yw ystyr hynny? Wel, yr ystyr yw pan mae yna dŷ galar, mae rhaid i chi wynebu marwolaeth. Mae rhaid i chi wynebu cwestiynau pwysig. Tŷ llawenydd, mae'n wrth gwrs, chi yn llawenhau, ond falle fod dim amser i stopio a meddwl am gwestiynau pwysig, tragwyddol o bwys. Yn gyffredinol, dyw bobl ddim am feddwl am Dduw. Dyn nhw ddim am ystyried tragwyddoldeb. Ac yn y gwrthwynebiad, yn y diffyg ffrwyth, efengylu, weithiau pan ych chi'n gweld difaterwch, na lot o ffrindiau fi, difaterwch, apathy, couldn't care less. Mae'n hawdd iawn digaloni. Lle bod chi bobl ifanc yn yr ysgol, mae rhain o chi yn Gristnogion ac yn ei llawenhau. A falle o chi yn yr ysgol a chi yn trial gwahodd rhywun i'r clwb neu gwahodd rhywun i'r capel. A chi jyst yn cael y drws yn cael yn eich gwynebau chi. A mae lot o ffrindiau chi, dim diddordeb. Mae'r un peth i ni hefyd. A mae'n hawdd
digaloni. Wel, sut mae dal ati yn y sefyllfa yna? Wel, mae Paul yn rhoi cyngor i ni. Oedd e'n hynod o ymwybodol o y ffaith fod e mewn brwydr. Oedd bobl tu allan yr eglwys, hyd yn oed bobl o tu fewn yr eglwys, wedi ei gyhyddo fe, ei barddio fe, y rhai am ei dafliau allan, ei ddale, ei dafliau, eraill rhai o'n nhw am ei ladd e. Hynny oedd e'n ymwybodol iawn fod e mewn brwydr a fod e'n anodd. Ond dwi ddim yn disgyn i ddigalondyd. Mae'n dweud yn yr adnod gyntaf, nid ydym yn digaloni. Sut, Paul? Sut yn y byd yng ngwyneb yr holl sefyllfa bod ti ddim yn digaloni? Wel, edrychwch ar adnod 18 yn y drydydd bennod. Pam athon ni i'r drydydd bennod, mae ei fod yn rhedeg gyda y bedwaredd bennod. Adnod 18. Ac yr ydym ni i gyd heb orchydd ar ein hwyneb yn edrych ar beth yn ni'n edrych. Wel, mewn drych ar ogoniant yr arglwydd ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant yn wir lun ohono fe. Edrychwch wedyn yn y bedwaredd bennod adnod 6. Oherwydd y Duw a ddywedodd yn y greadigaeth llywyrched goleuni o'r tywyllwch a lewyrchodd yn ein calonnau i roi ni oleuni'r wybodaeth am beth? Am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Beth yw'r anogaeth fan hyn? Wel, edrychwch. Edrychwch ar wyneb yr arglwydd Iesu Grist. Edrychwch ar ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Syllwch mwy a mwy ar wyneb Crist. Nawr, be mae hwnna'n golygu? Wel, sdim un ohono ni fan hyn wedi gweld Iesu Grist. Oedd Paul ddim wedi gweld Iesu Grist heblaw ar y ffordd i Damascus neu mewn gweledigaeth, ond oedd e ddim yn brofiadol fel yr apostolion eraill wedi gweld Iesu Grist, ac i ni ddim yn gallu gweld Iesu Grist. Be mae'n golygu? Wel, wrth gwrs, wrth i ni fynd i'r gair, wrth i ni ddarllen y Beibl, i ni'n dod ar draws Crist, ni'n dod ar draws gogoniant Duw. Meddyliwch am yr ffyddloniaid yn yr Hen Testament. Yr Iddewon yna oedd yn ffyddlon, oedd yn caru Iesu Grist, yn caru Duw. Beth oedden nhw'n edrych arno? Beth oedden nhw'n gweld? Wel, o'n nhw'n gweld anifail, o'n nhw'n gweld oen. A nhw'n gweld, wel, mae'n pechodau ni'n mynd ar yr oen yma. O'n nhw'n gweld rhyw ddyn, bydden nhw siwr o fod yn ei adnabod, ac ar y degodd y dyn yna'n gwisgo gwisg penodol, a hwn yw eich archoffeiriad chi. Hynny yw gweld, anifail a gweld dyn cyffredin. Ond arwyddion oedd rhain i rhywbeth llawer mwy oedd i ddod. Ond i ni'n gallu edrych ar Iesu Grist. Wrth i ni ddarllen y gair, wrth i ni ddarllen amdano fe, i ni'n dod i weld gogoniant Duw yng Nghrist Iesu. Crist yn dweud, hwnna welodd i a welodd y tad. Ac felly ni'n mynd i'r gair a ni'n darllen amdano fe. Yr un yma, i ni'n gwybod, yr un oedd i ddod, wel, Duw oedd e. Duw ei hun yn darostwng ei hun i ddod i'r ddeiar yma o ogoniant y nef i dywyllwch croth gwraig. Dod yn ddyn. I ni'n gallu darllen am Iesu Grist, a mae'n hawdd darllen y heb feddwl, ynddo fe? Ond ni'n gallu darllen amdano fe fel oedd e'n tosturio wrth bobl yn gweld y wraig yna a gweidlyn ers 12 mlynedd. A be mae'n ei, mae'n gweld ac mae'n tosturio. I ni gweld ei amynydd gyda ffrindiau mor chwit-chwat anffyddlon. Ni'n gweld ei gonsyrnau dros
bobl mewn anghenion, a mae yna gonsern. Oes, concern materol, ond hefyd concern ysbrydol. Ni'n gweld chi bobl ifanc, a hyd yn oed plant. Mae Iesu Grist a concern dros y plant. Gadewch chi blant bychan. Mi oedd e concern. Ni'n gweld fel oedd e'n delio ag unigolion. Nid fel rhyw blanket, rhywun peth a phawb, na. Edrych arnyn nhw fel unigolion a delio nhw yn ôl ei angen nhw. Wedyn ni'n cael rhyw gipolwg o faich y Crist dros bechaduriaid. Ei gonserne, ei faich nhw wylio dros sefyllfa pechaduriaid. Gyna ni'n cael ni'n dod i ryw ddyfnder fwy fan hyn, ni'n cael ryw ymwybyddiaeth o ddyfnder i ddioddefaint. Yn yr ardd, chi'n cofio fe mynd i'r ardd, a mae'n disgyn yn dweud. Mae'n disgyn i'r llawr wrth fod yn ymwybodol beth oedd ei flaen. Gyna ni'n gweld gogoniant Duw, gogoniant Crist, ei gariad yn arbennig wrth fynd i'r groes. Ni'n meddwl amdano fe'n cario ei groes, a ar y pryd yna byddai wyneb yn llawn gwaed. Gyna ni gweld gogoniant Crist yn hongian ar y groes. Gallai wedi dod lawr o'r groes. O na, fi ddim. Mae'n gwrthod dod lawr o'r groes. Pam? Achos bod yn eich caru chi. Achos bod yn ein caru ni. Ni'n gweld gogoniant Crist yn atgyfodi, yn llwyddiannus o'r bedd, fel blaenffrwydd, fel yr un cyntaf. Bydd bob un arall nawr sy'n credu nhw fi yn atgyfodi yn y dydd ola. Ni'n gweld y gogoniant ar ôl iddo atgyfodi yn mynd at y disgyblion ac yn ei caru nhw. Y rei yma oedd mor anffyddlon. Rhei oedd, pan gafodd ei ddal, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd. Yn y pwynt lle bydde cwmni ei ffrindiau wedi bod yn gysur, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd. Ac eto, mae Crist yn dangos cariad at yr rhain. Gyn ni'n darllen amdano fe yn esgyn ôl i'r nef. Ac ni'n gwybod amdano fe, mae nawr. Mae Iesu Grist yn fyw nawr, a mae'n gweddio drostoch chi. Sefyllfa unigolion, bob un ohonoch chi fan hyn. Mae e'n gwybod a mae'n gweddio ar eich rhan chi. Ac ni hyd yn oed yn gallu edrych nôl yn yr Hen Testament a gweld yr holl arwyddion, ni'n deall. Achos ni'n gwybod mae Crist, pwyntiad Crist mae'r holl Hen Testament. Dyma gogoniant Duw yn wyneb Crist. I ni'n edrych ac i ni'n gweud, dyma chi wyneb. Dyma chi ogoneddus. Mae'r anogaeth heno i fi ac i chi, Gristnogion, gadewch ni edrych fwy. Mwy a mwy arno fe. Syllu fwy ar yr arglwydd Iesu Grist. Gai annog chi, gai annog fi, fy hun. Dyw e ddim yn rhyw rocket science. Mynd i'r gair, darllen am Iesu Grist yn yr Hen Testament, yn y Testament Newydd, a gofyn Dduw, dangos i fi fwy o'i ogoniant Ac wrth ni weld gogoniant Crist, ni'n gweld gogoniant y Tad, a ni'n gweld gogoniant yr Ysbryd Glân, ac byddwn ni'n cael ein llenwi. Yn yr wythnosau diwetha yma, fi wedi edrych dipyn ar tennis. Oedd Wimbledon ymlaen, a wedyn fi wedi gweld dilyn rhyw raglen wedyn yn edrych ar chwaraewyr tennis behind the scenes. A mae'n ddiddorol gweld y chwaraewyr yma. Maen nhw'n chwaraewyr gwych. Ond wrth chwarae, maen nhw'n chwarae mewn stadiwms anferth, a mae'r gynulleidfa o'i hamgylch nhw, a mae yna rai yn gweiddi cefnogaeth, a mae rai eraill yn gweiddi am y person arall. Mae yna lot o sŵn a rialtwch, ond wrth ni chwarae, maen nhw bron a bod yn anwybyddu'r gynulleidfa, ond bob amser yn edrych
ar eu bocs nhw, edrych ar eu hyfforddwr nhw. Maen nhw'n neud rhyw ergyd, rhyw shot dda, a maen nhw'n troi, maen nhw'n edrych ar yr hyfforddwr. Maen nhw'n neud shot gwael, a maen nhw'n edrych ar yr hyfforddwr. Pam? Mae'r hyfforddwr yn nabod y person. Mae'r gynulleidfa, boi nhw'n cefnogi ni ddim yn cefnogi, dyn nhw'n nabod y chwaraewr. Ond mae'n edrych ar yr hyfforddwr. A mae'n bwysig. A weithiau mae'r hyfforddwr yn dweud, jyst yn rhoi gwyn. Ti'n neud yn dda. Dro arall mae'n edrych ar yr hyfforddwr, a mae'r hyfforddwr yn dweud, da iawn, come on, cadw fynd. Cadw fynd. Ond mae'n bwysig. Mae yna berthynas. Ar y degau, fel Cristion, yn arbennig wrth sôn wrth eraill, i ni'n teimlo yn anheiddiannol, ni'n teimlo yn isel, yn siomedig, yn o'n ni'n hunain hyd yn oed. Codwch eich llygad ac edrych ar yr hyfforddwr. Edrychwch arno fe. A be mae e'n neud? Pan i chi'n teimlo, mae'n gwenu arno chi. A mae rhywun yna'n ddigon i atgoffa chi, fi'n dy garu di. Ar y degau mae fel tasau wrth dystio fod pawb yn erbyn chi, a chi'n teimlo rhyw unigrwydd llethol. Drychwch arno fe. A mae Crist yna yn y nef, a mae'n dweud, cadw fynd. Cadw fynd, paid roi lan. Mae e'n eich adnabod chi. Mae yna'n berthynas. Mae does neb yn eich cefnogi chi fwy nag e. Mae'n aml iawn yn tennis, maen nhw'n edrych ar y hyfforddwr, ond mae yna bocs yna, does? Mae'r wraig yna, neu mae'r gŵr yna, neu mae'r teulu yna. Wel, i ni'n edrych ar wyneb yr hyfforddwr, ar Iesu Grist, ond mae yna bocs yna. Mae Duw y Tad, mae Duw y Mab, a mae Duw yr Ysbryd Glân, a mae'r tri yn un yn dweud, cadwch fynd, ni gyda chi. Ond nid rhyw hyfforddwr sydd jyst yn dweud, go on. Mae'r hyfforddwr yma, mae hwn yn dod ato, mae e gyda ni. Mae'n rhoi nerth i ni, mae'n rhoi cysur i ni, mae'n rhoi doethineb i ni, wrth i ni efengylu. Felly wrth sôn wrth eraill, a chi'n ymwybodol o wendid. Drychwch arno fe. Pan fydd yna wrthwynebiad, drychwch arno fe. Pan chi'n teimlo digalondid yn dechrau gwasgu, drychwch arno fe. Pan i ni'n gweld ein gilydd, gadewch i ni siarad amdano fe, fwy a fwy. Y mwyaf welwn ni o ogoniad Duw yn wyneb Crist, yr anodda fydd ei ni beidio sôn amdano fe, wrth eraill. Dyma yn gwaredwr ni. A hwn yw'r un i ni fod cyhoeddi. Fi riod wedi profi hyn, ond meddyliwch swydd rhywun sy'n gofro gwerthu rhyw gynnyrch ni. Wel, gafon ni rhywun draw yn tŷ ni blynyddoedd yn ôl yn gwerthu hwfer. Meddyliwch mynd o gwmpas a chi gofro gwerthu'r hwfer. A chi'n gwybod, mae'n hwfer da, dyw e ddim mor arbennig a hynny. Mae'n siŵr yn job hynod o anodd gwerthu rhywbeth a chi ddim yn eich hunan o'n convinced yn y peth. A chi gorfod bron y bod lliwio pethau. Mae'n wych. A chi'n gwybod, dyw e ddim yn wych, ond mae rhaid i fi drio gwerthu. I ni'n gwerthu, i ni'n rhannu, i ni'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna bobl yn gwynebu barn. Maen nhw'n gwynebu colledigaeth, a mae gyda ni yr arglwydd Iesu Grist.
A mae e yn ryfeddol, mae e yn ogoneddus, mae e'n mynd i ateb bob angen, achubiaeth, cysur, nerth. A fi'n gweddio hyn drosto fi gymaint â chi. Bydden ni a fwy o frwdfrydedd, a fwy o hyder. Mae angen y gwaredwr ar bobl. Chi'n cofio Pedr a Ioan, maen nhw'n dweud wrth Pedr a Ioan, stopiwch siarad am Iesu Grist. A maen nhw'n dweud, gallwn ni ddim. Mae rhaid i ni sôn amdano fe. Wel, gadewch chi hynny, i fod yn weddi i ni. Byddwn ni cael ein hanodd peidio a sôn am Iesu Grist. Gai annog chi a fi, peidiwch heno nawr digaloni. Edrychwch ar ei wyneb e. Peidiwch teimlo heno nawr, fi mor rybys yn hyn. Mae Duw yn gwybod, llwch ydym. Ond mae e gyda ni. A mae e'n dweud, hei, daliwch ati. A gadewch ni lenwi'n meddyliau, gadewch ni edrych yn fwy a mwy a gweld gogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Wel, Duw ar oedd y helpu ni i ymateb i hyn. Nawr ni ganu i orffen gyda'n gilydd. Emyn 188 yn y llyfr emynau. Iesu, Iesu, rwy ti yn ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n enw na thrysorau yr Indiad i gyd. Oll yn gyfan, y ddaeth i'm meddiant gyda'n Duw, ac i ni eisiau eraill i brofi hyn. A gewch ni godi i ganu. Tad, ni'n gofyn, yr ti drigarhau wrthon ni, dyr o olwg mwy i ni, o dy ogoniant yn wyneb Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist,
a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddw gyda chi oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.